Babu Tisso aphan areng huki paso pu akoi kipi ajok Jitendra Singh aphan Diphu raikom saikhi atum pen kangdang pon. Dillai Police Station keparlo pon angkang along Lahorijan malom aron re pen han an kachetun a-cylinder kejor kanghu asai kedeng pon. Chinthong Constituency Local MAC Abhijit Kro ahin pen semi Rongjangphong MPHC Medical along external evaluator aman pen kachetongdun. Karbi Anglong Cricketer Association atum pen chepatirpi ponsi kechengsi Karbi Anglong Premier League pangcheng ponpo. Karbi Longri Abirta kelang rapet solangdo arat do-an aphan semi kardom pajir-iklo. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thari Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Diphu Police Station keparlo Dewan Basti Rongmarjong arong amekar kartitang Krishna Tisso lapen achor Sangpi Bina Teronpi atum asopo Babu Tisso aphan inut Jitendra Singh pu abang areng ahuki paso pu akoi kipi pon ajok Diphu raikom saikhi atum pen pethek along kebeng pon. Babu Tisso kulat athengno 15 puvoiphit semi kulat along kedovek abangpi lapen atung rai kedo arat atum semi labangso Babu Tisso aphan kangthur along kechemajok abang pu semi cherapdun abang ave pusi. Lapu anat Babu Tisso asarpi abang semi hadak kedo arat atum pen semi akeng anat chardom setlo. Puvoiphit semi majok semi la Babu Tisso aphan kangthurdunji aphan cherap chetudun abang ave pusi Babu Tisso asarpi pen ningduk pen pherangke athengno ningje pon. Lapuson apor ahut lapu anat Babu Tisso aphu along semi amek kedo mate iksi asonsi thek ponlong. Lapen anchot kalilang abang along semi mane ketheng kechok iksi sap asonsi angthek semi thek ponlong, si thek ponlong pusi asarpi pen puthot pachini ponthu. Babu Tisso aphan tongsekot pen se kelangji aphan DMCH along an se kelangji aphan ponlo. Bonta DMCH along ke se lang un-e le pu pen puthot Guwahati along an si se kelangji aphan cheponlo. Bonta areng ahu keso ahir kangtang rak ajok Guwahati along semi labangso kimi detji angthek abangke avelo puta asarpi pen puthot kachiru pen puthot pachini ponthu. Kedamtang apor ahut chiro jon throk aphrang Babu Tisso pen Bangalore pen kachongdatdun pen hem kechevang ahut labangso kachongdat atangka lapu anat Jitendra Singh abang choram detlo. Laso aphrang sitame penang an apreng kechehang pen Jitendra Singh abang sitame Babu Tisso hem an tet phutsi lam thama sitame abatai batai doponlo pusi asarpi pen puthot pachini ponthu. Laso alam aputhak pen Sangpi Bina Teronpi Diphu Police Station along an lamhoi pidamsi Jitendra Singh aphan semi Diphu raikom saikhi atum pen pathek along bengponsi raikom saikhi atum pen kaju patertok asai dengponbomlo. Lapen lapu anat Babu Tisso aphan abangke Jitendra Singh si areng ahu kepaso pusi asarpi Bina Terangpi pen puthot pachini ponthu. Sangpi Bina Teronpi alangli achor ta avelo lapen lapu anat alangli asopo Babu Tisso sitame non abangke keso kechelang pen angthek kimi detji abangke avedetlo pusi alangli ahin pen puthot pachini ponthu. Lasi labangso aputhak sitame lapu anat Jitendra Singh aphan sodak pen kaisai kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding pen chenglok Karbi Anglong angkang along kedo Karbi Anglong angrat lapen Hemprang asong sitame nangcherap chetodunvek tha pusi lapu anat Sangpi Bina Teronpi pen amekhri buphru pen rat aphan kachiningri pon. Vanlo amat lang chinglu chingthi-etlo amat neli pulo opo nalo dampo pulo nijirpo nanghang alomso damrai lang pusi neliphan nangpuka. Anke neli ke inghongbom inghongbom vangvelo pu TV langbom ingnibom ingnibomlo aphi parok dum nanghanglo. Nangsopo hor kangri hadak netum adukan athengno, Ganga dukan athengno along tidu. Nangchi-en unoi pulo, neli chidunlo, ari akeng ta klemkledetlo, amek ta charchedetlo. Hila hili lelo ari akeng ta. Nangli keledun apor hor kangri lapuson do-ik ma? Hor kangri lapuson do ma? Hor kangri la chini-ik-edetlo, ahus avedetlo sosi. Komantu alom lo laso ghotona ke? Deobar ajo. Kedamtang Hongkong. Amatsi ahus ta avedetlo, hor kangri la chini-ik-edetlo, aja chinilo, mane ahus ta avedetlo sosi. Ante nangtum theklong pen hadak ko, koson lo, aso ham ke? Aso ke pu tiham lo. Tiham lo, ari akeng ta pu le, ari ke lapu pe pusi dolo, kithitang ateng lo. Amangho along pen phu, phu pubomlo, la-an avelo, thangta avelo, aphu ta lorror helo, ari akeng lorror helo. Laso aphi abangke? Ke parok num pulo. Ne pulo, ne sopo aphan ketheng lake, jok sita kethenglo, nangtum chini lake ketheng. Nangtum do kenang dokan bon belang chini bo pu neli pulo. Kali nangsopo hor kangri si dak nangtidup pusi nangpu. Jan atum ketheng bang, koson si nangtum chini na? Lason he, neli chelang pen hadi dak aban ason si theklong loklo iksi. Aphu lo. Aphu lo. Lapen dak pu langlo, dak angdan ta iksi si theklonglo ketheng he. Amatsi ne sopo aphan ketheng ketheng pulo he. Ke hala Karbipi inut do hedi, Teronpi lata pulo. Ote nangsopo aphan ketheng, oi lake iklun lanlo le pu de na pu do. Oh, ketheng. Hospital ante hospital cheponnoi, hospital cheponnoi pu amatsi lasi neliphan alang kachechini a-driver si Bolero ne punya gari he lapensi halatum ta nangpon haihe ne akeng achordom chordom si nangpon pisi ha hospital nangpon, nangponlo. Doctor atum pulo, nanglitum bike solai ma laso so pulo he. Ahe netum ke bike ave duk o. Bike ave pu jalo. Te koson nangli achelong dam pu o, neliphan bang athom osomar nanghang. Lasi neli son kachedamlo, anke neli sopo ahos avedetlo pu jalo. Seta lake accident, ke ne ali horidun, kali kachongkoi kali lake accident pusi neliphan nangpu. Doctor atum si nangpu. Doctor atum si nangpulo accident pulo. Accident te nangnalo chelong dam pulo, to poka rasta along ma pulo, poka rasta kali, dukan athengno along neli chelong dam ke. Dukan athengno along po tu. Amatsi aphi abang dak. Direct ye, kopulo ho son IC ne pine thap thotlo, anke dak ke un-elo. Apo nangtum Dimapur ta Guwahati ta cheponnoi, netum pulo Dimapur ante poisa ave pu jalo. Ante nangtum kom khoros GMC cheponnoi pulo neli, Guwahati cheponlo. Anke Guwahati sor ta netum ke non ne lang un-elo. Lang un-elo pu koklo. Te nangli ke bohon ketheng, komatsi ketheng? Lasi kethenglo. Komat lo? Laso a Manipuri oso si kethenglo. Amen pu ta? Jiten Singh pune, pune. Konat lo lake do ke? Dak Rabha hem si bhara do. Konat lo Rabha hem? Dak Yangso. Rabha abang ke komat lo ne di? Council along sakuri klem. Council along si la bhara kedo. Laso Singh muni abang ke dak si bhara kedo. Oh, Manipuri bhara kedo. Ne kopilo keklem la? Driver. Driver. Kopi gari lo solai? Truck aso ha Berla Adivasi agari pu ba. Truck si kesolai. Truck si kesolai. Lasi ketheng pusi nangli abang ke kahon. Oh, honde pamelo laso aphrang neli sopo aphan theng ke. Halaso ke kopi apot lake theng ke? Poisa kelong nang kachehang apotlo. Neli ta thana ta than ekthedetlo keseng pu pa. Ante non laso aphan, laso nangtum FIR pidam lahai? Pidam-et neplo, tove si neplo. Tove si police. Oh, neplo. Anke neliphan pini chedamlo. Chedamlo. Bang hor kejun pusi nelitum inquiry damlo, kachongkoi pusi nangpudun pusi sar nangthan do. Police atum abang ke? Police atum abang ason nangthan do. Oh. Parok atum thurpak si kipu tong, hor kangri kachongkoi pu tong. Son si kipu tong. Case nangpi ta pu tong. Ta neli sopo ajibon abang ya. Son ta lo. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan ta chiningrilo. He ne so pini avedetlo apot. Ansose Karbi akhei atum asomar abang ke pangbo nangnelo, ne so ta choklo pu jalo neli ahin pen achiningri abang ke. Chani, laso kangsai along nangli mane aphan kachiningri kangtung do ma? Chiningri lapulo. Neliphan neli ahomoisa nanglitum ta nangchinilo, neli tangka poisa ta ave, hemepi monit sitame pini donrap atum si kai si sarong si sorna pidun si pini ta chepon neli. Neli non achevanji aphan ta bhari ahomoisa. Lasi. Lahorijan ahavar along pen ke kedamtang aningkan pen sitame har an kachetuna chudang aron re pen cylinder kachojor chonghubom pusi birta longponlo. Sitame isi kaphere meme abangke mo arni kehingno arni ahut ason abangke labangso har an kachetun kachudang a-cylinder abang ingbopder do putangte tebok terai kedo arong arat atum pen kesung phodun nangkokji pusi ongdung arat atum pen chethanpon. Lapen lapuson kesung kephodet ahut abangke rat atum abangke KAAC kachari atum aphansi akoisi pilipo, lasi prapjin pen lahai abangphu atum aphan aron re pen cylinder kejor chonghu atum aphan pangthekponra, pathek along pen pathapponra, aron ateng pen ingsaipon nangji pusi ongdung arat atum pen puthot choningriponthu. Ladak kachobi pensi lahai abangphu atum ke ladak Karbi Anglong along sitame kedo nangpathirponbomlo lapen kedo sitame pathir atum sitame penang an dotanglo. Lapen lahai kulat along sitame me hingno asai sitame choklemponbomlo. Lasi lahai atum aphan prapjin pen kangsaiji aphansi hadak kedo arat atum pen choningripon. Sangti Edi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Village area আছে না, সেইটো কাৰণে মানুহ যাবলৈ টাউনত। ইয়াত যদি এইটো ব্লাষ্ট হৈ যায়, এইটো বোমৰ পৰা ডেঞ্জাৰ বস্তু। নাই, এইটো জানে, এনেইতো এটা দুটাই আছে বেছি। কি নাম আছে দোকান এইটো থোৱাটো, গেছ থোৱাটো? খাইৰুল ইছলাম। হা? খাইৰুল ইছলাম। খাইৰুল ইছলাম। ঘৰ ক'ত? ঘৰটো হোজাই। হা? হোজাই। হোজাই। হোজাইৰ পৰা ইয়াত বস্তু পঠায় নে কি? হোজাইৰ পৰা। হোজাইৰ পৰা আহি ইয়াতে বস্তু পঠায় নেকি, এই গেছবিলাকতো? নাই, অ'টো দাদাই জানে, মইতো ইমান নাজানে না। অ। Karbi Anglong ariso ejang atum pen sitame lo kethek chot kali, ason ason kepathu anat sitame paphrang dun nangji pu mangponsi Karbi Anglong along kedo kre-throk club atum pen chelangsi kedamtang niphai kre-phli arni Karbi Anglong Cricketer Association pu thihek pen KASA pu amahang pathek ponlo. Lapen Jangmi niphai kre-throk arni KASA Conference Hall asai hem along KASA amei aphu Sardili Bey, konchunbang Premson Bey, sai hemchunbang Gulson Bey atum pen pherangke amei ingni pon. Thu pherangke amei along KASA konchunbang Premson Bey pen kepachini pon ateng ke India angkangpi along kepathu kachihungnei lapen kethenei angbong ke cricket ta isi lo. Lasi Karbi Anglong along kedo ariso ejang atum pen sitame cricket kepathu anat kepaphrang dun thekji aphan pusi KASA atum pen patirpi ponsi kechengsi Karbi Anglong Premier League non kevangji Jangmi niphai sirkep arni pen kepathu pangcheng ponpo. Kechengsi Karbi Anglong Premier League kepathu pon along hini district pen terang nerkep an atum pensi laso Karbi Anglong Premier League longthom pathu aklam alongsi pathu ponpo. Diphu Sport Complex, 6 Mile Hanjanglangso Sport Complex lapen Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Higher Secondary School pathu aklam alongsi pathu ponpo. Labangso kepathu kangpu ponji labang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi aluhi aman pen chophat ponlo. Lasi kechengsi arni Karbi Anglong Premier League mesen pen kepachun pon thekji aphan sitame Karbi Anglong arat do-an sitame nangcherap studun vek tha pusi KASA konchunbang Premson Bey pen pherangke athengno pen choningri pon. West Karbi Anglong pen club kethom vanglo, lapen ke Bokoyan pen isi vang, ladak Diphu kedo atum ta club throk do, lapen si nelitum non Karbi Anglong Premier League pu abang ke biponpo. Penapdik pen laso achik, sirkep arni pensi pangchengpo ingkoi ra pho an. Lasi kadokave nerkep, team nerkep do, terang nerkep do, terang nerkep atum abang asitin ta isi isi a-match abang atum angbong chepathupo, lapen ke isi isi aterang abang, match throksi, throksi pathu longji, chepate longji. Lapen ke, kachingvai, la There krephli arni pen chingvai pen, la keseng arni malo, Karbi Anglong Cricketers Association keseng arni malo, laso pen itum kadokave Karbi Anglong tangpi anta, itum labang pachini, players atum aphan anbang, lasi phang pharo hini ra sari kuri anbang ke, ladak amen nangchethapdun do, laso amen pensi ako la Cricketers Association a-body atum, governing body atumsi kangvaisi a-team abang thaklo. Team nerkep along thakdunlo. Ladak ke poisa pen kenam do, players auction do, halason abang ave, lasi latum aphansi thaklo, yatlo, kachetonlo, lalo. Lasi pupu ta, non amat ke Karbi Anglong Premier League labang samjin pen chun nangpo, pen chunpo pusi ning thelo, pen ke Karbi nihang nijang kedo, Karbi pen chenglok, itum khei longri longpat, nangtum kethe keding atum, kaprek kaprek political leaders atum pen chenglok tame, nangtum laso abang ke, nangtum ta bidi sore, hor nangpidunpo pusi choningrilo, lapen ke kechokche kiri lian abang ke dokok thai mene, labang nanglitum diya ponoi, lasi sitame nelitum, verbally ke la KASA President Doctor Tuliram Ronghang CEM lo, alangliphansi pulo. Lasi alo pilong alang, sitame alangliphan phone pensi, association, cricketer association pensi chingkilo pusi pu, lasi alangli apor nangchipidunji pusi pu, sorry abang ke. So, non amat ke la-an intimate long alang, lalo. Lapen ke. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo Rongmarjong along sitame keso kachelang ahem abang ke kimrang ponsi se sitame langponbomlo. Lasonsi penang an aningkan pen ke ladak keklem kedam atum sitame dak medical ahem mate chenglok doctor, ambulance, chowkidar, dawai haihui sitame mesen kavedet ajok kaprek adim asi chepon chunangkok titi pusi hadak kedo staff atum pen than pachinipon. Bangso se kechelang ahem kepamesenji aphan sitame aningkan abang sitame medical kepamesenji aphan sitame ladak tender sitame jokponbomlo. Bonsitame nonpu arni an sitame sai nangcheklem pamemedet ajoksi Chinthong local MAC Avijit Kro kahumridam ahut hadak kedo staff atum pen than chepaklarpon. Lapen labangso se kechelang ahem sitame un-an pen kepameponji aphan doctor dawai pen chenglok ason asai kedengpon an sitame prapjin pen dengponpo pusi MAC Avijit Kro pen lamchak chejakpon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Jat ahormu ta zero si neli thekthek long. Neli dak a hospital aphan tender ta call lo. Bonsitame a contractor abang kam nangcheklem kedo. Lasi laso contractor aphan penap kalilo, pini angbong amat neli order pi pensi ako kam nangpacheklem. Athe tender call ada pi alangli kam nangcheklem kedo ada. Building, la building repairing aphan ta bonsitame lapen kaprek kaprek ahormu tame dak zero, dak no dak doctor ave, nurse atum ta banghini ave. Lapen Lasi lahai ahormu aphan neli pen non abangke la-an a-condition kehingno nangtheklong ajoine pen neli abang non abangke dak kapamesenji aphansi neli pen bor-i ponpo. Lapen dak neli la-an nangtheklongdet pen neli mekkri bu pulo dak. Je la-an a-problem sa abangke, bonsitame lasi neli non ephrang pen abangke neli ahin mate MAC fund pen sitame dak hem isi mate room hini mate room isi hini abang neli pen, neli MAC fund pen sitame dak pi ponpo laso hospital abang. Mare contractor lo sir labangso kam klemkledet pu abangke? Laso contractor abang nelitum la joint director along office along neli langdam nangkok, halaso tender komat mane kepi chuneng 2022-23 along dak tender call bonsi kam klemkledet. Hala aphan sitame nelitum pen ako repeat pi chunangkokpo. Ko-an amount? Ini ke 5 lakhs pusi chuneng abang lake hala kedamtang EM abangsi kipidun bonsitame nangchiklemkledetlo. Neli ke non pensi action plan dengdunlong la. Chuneng. Pini birta la-an pensi kangton pon iklo, domi thangmi kardom.